tutok mo dun sa pants. Say hi! Hi! Hi, Mark! Say hi! Hi! Baka bakulaw! Wow! Asa na pag ito pamangkin na yun na! Ready. Limaw! We're the future gambler. Hi! Next time we'll move to Las Vegas. Dali, dali! Bakti! Dali, kitang bigay lang ito! Hi, Mami! Hi! Hi! Hi, Mami Remeng! Hi! Wow! 1, 2, 3, Sorry. Make it louder! 1, 2, 3, pass! 1, 2, 3, pass! 1, 2, 3, pass! Hello mga bata! 1, 2, 3, pass! 1, 2, 3, pass! Stephanie! Nadadaganan si Kuya Ma. Baka salamin pati niya na yung malam. Stephanie, dito ka, hindi makakita sa mga Ayun po lang pwede na yun. Oh, picture. Okay. Maki, alis ka dyan. Nahirapan na nga siya. Tingnan mo lang. Dito po. Sinundan pa rin. Hey, Ton, papatay ko ilaw. Tatakbo ka ngayon. Sige. Sige, patay ko ilaw. May maligo pa. Wow! Mumu! Ligo tayo. Say hi! Hi! Wait! Oh, sinibaw. Abo! Budu. There. Best. Dibidi. Arinola, Casirola, Planganita at kung ano-ano pa. Dibidi. Ikaw makakalikot! Siopa Wasado. Siopa Bola. Para mo ano? Bombay na tisoy. Para ka mo. Dibidi. Para ka mo. Pura ng ulog. Kulambo. Para ka mo. Ay, hindi. Alis ka dyan, kasali ko. Para ka mo. Aha. Yeah, aha.